100 hijrir bútore zodi óiye de óile, íba de óile tabediriya hoiyé de fúinlam de. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi bóle tabeinor bútore, tabeinor bútore íba bóle Muhammad bin Abu Bakar radiyallahu taala anhu ttu fonná foijjé. Hotá yián sóiyi né? Na, onek kaná gorí onut. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óilde ki, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, Cék honnúa, hattú elóm hásil goijjé. Ek hotá, dusra lombor mazé íba tabiin hoddé yián sóhi né. Ar tabiin óile, Hozrot Muhammad ibn Abu Bakar rodiyallahu taala anhu ttu dase elóm cíkka hoddé hotá yián sóhi né. Te añí onárar muúntu ar bái sualor juwab hádir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram bái, sualor juwab. E masala yián mazé awwalan Imam Abu Hanifa, tair nam óilde ki An-Nu'man ibn Thabit al-Murzaban al-Kufi. 80 salor mazé tair pedaic, 150 hijri. 80 hijrir mazé tair pedaic, 150 hijrir mazé tair wofat. Bekkúne 70 bosór boc faiyé. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, Kufar mazé. Íba uggwá bout boro alem accíl, mujtahed, fokih, yani aimma arbar bútore, yani muassisul fiqh óile sóhi, Ahlus Sunnah wal Jamaator bout boro uggwá, yani sahebe fiqh, mujtahed, imam, kadi. Toi tañí zainto saádde ki íba tabiinor bútore óine náki no? Naam, tañír wilada 80 salor mazé zodi óiye de óile, 80 hijrir mazé, tóile íba tabiinor bútore, íbar mazé honó cók nái. Toi mutaaddid rowayotor mazé, mutaaddid aqwalor mazé, tarikhe Islamor mazé íba tabiinor bútore, íba honó cók nái, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Toi aró mozid fuqaha keram ókkole, Ahlus Sunnah wal Jamaator ulama ókkolor aqwalor duara buzá za de íba takriban sáttó sahabir loi mulakat óiye, hoó háttó. Añára Rohingya bácar mazé háttó yó hoó, sáttó yó hoó, ek ek zone ek ek báca tabir goré. Ei hísabe sáttó yó no hoóir, háttó yó hoóir. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nizor zubani ekrar tañí hoiyé de. No buzó hotá? Hoó de, أنا لقيت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم سبعة، وهم أنس بن مالك ekzon, وعبد الله بن جزء الزبيدي duizon, وجابر بن عبد الله tinzon, ومعقل بن يسار sairzon, وواثلة بن أشقع fañszon, وعائشة بنت عمر sózon, Abdullah ibn Anis radiyallahu ta'ala anhum. Háttó sahabir loi mulakat óiye de yián hone hoiyé? Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih nizor zubani ekrar. Yar baade Muhammad ibn Abu Bakar ottún elóm cíkka hoddé hotá yián faa no za yián. Honó rowayotor mazé faa no za cis yián. Wa amma Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih elóm cíkka de Hammad ibn Sulaiman, íba óilde ki bout boro, yani faqih, bout boro uggwá alem e zamanar Hammad ibn Sulaiman, tabiinor bútore. Íbattú elóm cíkke 18 bosór bocót óite loiyóre 40 bosór foijjonto, 40 bosór bocór foijjonto tañttú elóm cíkke. Añárar decór mazé yani modrasa asé, university asé, endilla endilla elóm cíkibálla buli óre, onottu universityr mazé bótti ówa forer, Fotiya, Hathazari, tar baade óre Bormar mazé óile Feramfuru, Fumisa modrasa, Miyaijamfuru, endilla Siddahora modrasa, endilla Busidongor mazé yó beca beci modrasa ókkol asé. Endilla endilla modrasar mazé bótti óiyore, ere takriban, yani, 20 zon, 18 zon, 22 zon endilla endilla ustad ókkol táke. Yáni uggúa cágirdottún hom mazé 10, ek bosóror mazé 10, háñttuwa endilla ustad. Kiyólla háñttuwa, yáni, mukarrarat darasiya, mukarrarat darasiya mani madda ariya. Háñttuwa madda ek bosóror mazé asé dóro. Yáni mane nohum óite loiyóre, nohum, hacthum, hafthum endilla óite loiyóre ek bosóror mazé háñttuwa zodi táke dóri madda, tóile háñttuwa ustad. Ar ek bosóror mazé amattá ustad ún faldai zagói, ar hodún aiyé. Endilla endilla dóra 12 bosór forna foitte hom mazé, yáni 50 zon, 60 zon foijjonto ustad. Yáttu naki 100 foijjonto foóñsé goi óibo. Yá, ehónor zomanar mazé endilla uggúa sistem ano. Ei tiyar zomanar mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi ók, oinno Imam Shafi ók, zedún boro boro ulama, Imam Bukhari ók, ítara elóm cíkito fokot ekzonottún. Madrasa no accíl. Ín mosjidot, hono kunot boiyóre, uggúa thaim mukarrar goríyore, yíantu zaiyóre elóm cíkito de. Zin cíka foré ín ekzonottún. Tóile Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi cék honnúa accíl, ustad honnúa accíl, Hammad ibn Sulaiman rahmatullahi alaihi, íba tabiinor bútore. Ehón utte fólanattú elóm cíkke, elóm cíkke zin hoóra, íne hono sóhi rowayetor duara ín faa no zar. Cíyar hono rowayet towayet, endilla hono kitab titabor mazé hono kiyá leikké enten mubalaga gorí gorí kiyá tikká óit fare. Kintu sóhi rowayet mote tañr cék óilde ki Hammad ibn Sulaiman rahmatullah alaihi, íba tabiinor bútore. Wa amma sahaba keram ókkol mulakat óiye de bútore sáñttuwa sahabi loi mulakat óiye, yáni Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi nizor zubani ekrar, yián mutaaddid rowayetor mazé faa zar. Wa amma Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi tabiinor bútore. Acá gorí eddúr foijjonto añár ustador sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Faní taní hóros gorí fare. Toi fen óile ekká muckil mikká ói zagói. Baade ammá ítara ere fecaf gora hoó, ítara fecaf gorí de, hono boi ar faní dóri no fare. Dheñla dóri ere, duro mane hono nomaz fori fare faribo né, dheñla dóijje, ar faní hóros no gorí diriya. Ar dheñla dóijje, fecaf goijje, dheñla dóijje, faní no dóri diri. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وجميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggúa báiye cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khaira. Añár bái tará age Bormar bútore táite longi tongi finto, tóile eçe fecaf goitté yó honó hoctho no óito, tóile faní dóra honó muckil no accíl. Ehón hás gorí eçe Bangladecór mazé ónor fore, tóile fen fora fore, baze cómor mazé fenor bútore bombi táke. Tóile tíaiyóre fecaf gorónor fore, dhila dóille ki kafi ói zaiboi? Ar e dhila dóriyoré nomás foille nomás ki ói zaiboi? Ar náki no óibo? Ar náki dhila dóri baade zeçé maincé no dehe, endilla zagat zaiyóre íbattú faní hóros gorá foribó. Ar endilla mazé faní hóros no gorí nomás fori félar dóile nomás ki óibo náki no óibo? Añí añár báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi, فأقول بالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab óilde, one fecaf gorí baade dhila dóijjo dóile, otóba ticu dóijjo dóile, otóba honó fak hossor fáça suça endilla hoddé óileyo, íin loiyóre one dhila zagar mazé dóille yó kafi ói zaiboi. Onottú hámaha faní hóros gorá dorhar no. Kintu háñddi edde, guru mocór ziín niki fahána asé, e íin dhila hísabe dóri no faribán de. Tóile dhila óuk, otóba fattór dhoilla ziín niki asé íin óuk, otóba hossor fáça óuk, otóba meçi óuk, íin loiyóre tuñí zodi dhila zagar mazé dóijjo dóile, tóile ettór mazé tuáñlla kafi ói zaiboi. Hattá ki tuáñttú fahána gorí baade yó dhila zodi dóro dóile, tóile ettór mazé e dhilar duara tuáñr eçé ziín nafaki asé, íin zodi foriskar ói giyói de óile, óddulla udda kafi ói zaiboi. Hámaha faní toronnan zorurot no. Há, yar baade yó faní tori faredde óile yián bála beci. Kiyólla hádis córif or mazé aiccé de, zibáre niki Hozorot Imam Ahmod sábe, Abu Dawud sábe, Nasai sábe, Hozorot Aisha radiyallahu anhar ttu rewayet goijjé de asé, hoódde tuáñrar bútottu honóki Rosul Islam formaiyé de, fahánas zodi giyó de óile, tóile fúañti tinnúa dhíla ni zaiba. E tinnúa dhíla loiyóre tuáñra faki hásil goríba, e dhíla iín tuáñrlla buli kafi ói zaiboi. Ar Khuzaima ibne Sabit Ansari radiyallahu anhu rewayet or mazé aiccé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu fusár luwa giyé de, faki hásil gorár sombonde Rosul Islame tinnúa fattór loiyóre tuáñlla faki hásil gorá ói zaiboi, éçe kintu háñṭi táñṭi no táa foribó, rewayet íbar mazé endilla aiccé. Arek rewayet or mazé Rosul Islame háñṭi edde e fahána loiyóre faki hásil goráttu mana goijjé. Kiyólla háñṭi edde fahána iye hoóde fak no goré. Hádis uggwáre Daraqutniye rewayet goijjé, uggwár sonod ó sóhi. Endilla Hozorot Salman radiyallahu anhu rewayet or mazé, zibáre niki Imam Muslim alaihi rahma rewayet goijjé, Rosul Islame tinnúa dhílattu ar hom loiyóre faki hásil goráttu mana goijjé. Ar háñṭi loi, ar fahána ziín niki goru mocór ar oinno kessúr endilla fahána loiyóre faki hásil goráttu mana goijjé. Tóile e dóronor aró beci beci hádis ókkol asé, íinor duara buzá za de ki, zodi dhíla loiyóre fecábor zagar mazé otóba fahánar zagar mazé íbaye foriskar zodi goijjé de óile, tóile óddur loiyóre íballa faki hásil ói zaiboi. Há, ze honó thaimor mazé e fattóror fúañti, dhílar fúañti zodi faní zodi endilla milai faijjé de óile, tóile yián behtor beci. Ar hás gorí fahánar zagar mazé zodi fahána añáráttu zeggúa niki endilla séra mera endilla bazottor mazé ói zagói de asé, íin zodi zagattú ar endilla bec ikká de ikká zodi endilla ki sóraiyé de óile, héttor mazé dhíla loiyóre ki no óibo de, kafi no óibo de, íinoré hámaha tuáñttu faní loiyóre duwa foribó. Noóile fecáb zodi ódde óile, tóile éçe tuñí dhíla loi zodi endilla goró de óile, ze honó thaimor mazé ticu loi goró de óile, tuáñlla honó osubida óito no. Óddur loiyóre tuñí nomás foró de óile, tuáñr nomás ó sóhi ói zaiboi. Tóile óddur loiyóre añár báiyor sualor juwab ói zaibo buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.